Nyob zoo kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg, tsoom kwv tsoom tij txhua tus. Hnub no yog ib lub hnub sij hawm zoo, hnub nyoog zoo, kuv yuav rov qab los muab ib txoj dab neeg tis lub npe hais tias yawg Nom Yis ncej qab ntug khav ntaus poj ntxoog. Txoj no kuj yog ib txog lom zem thiab txaus ntshai kawg nkaus. Kuv yuav muab tham rau peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, kwv tij txhua tus cov caum thiab nyiam mloog kuv cov dab neeg. Kuv yuav muab hais rau peb mloog raws li nram qab no thiab yuav muab tham raws li nram qab no. Sawv daws sib coj qab mloog tau. Thaum ub ces muaj ib yawg, yog yawg tswv zos, hu ua Thaub Nom Yis ncej qab ntug ntoo luaj cav cos. Yog li ntawd yawg txawm khav khav hais tias yawg yog ib tug neeg loj kws muaj zog tshaj plaws. Nyob rau hauv lub zos hauv tsis muaj ib tug txiv neej yawg uas yuav luaj li yawg li. Loj los loj, siab los siab, ncej puab ntug ntoo cuag cav cos xwb. Yog li no yawg txawm khav hais tias zoo li tej nyuag dab nyuag tsov nyuag poj ntxoog no xwb mas yeej tsis txaus yawg ntaus li, yeej tsis txaus yawg muab mos li. Ua cas luag tej niam pom pom mas luag niam ntshai li ub li no? Ua cas yawg Nom Yis ncej qab ntug tsis pom? Yog yawg Nom Yis ncej qab ntug no yog yawg pom mas yawg yuav muab mos kiag xwb. Yawg txawm hais li no thiab txawm khav li no. Ces muaj ib hnub Thaub Nom Yis ncej qab ntug txawm mus phua taws, mus txiav taws rau pem ib lub hav zoov loj loj nyob rau pem lawv lub qaum zos ntawm yawg Nom Yis lawv lub qaum zos ntawd. Yog li no Nom Yis mus phua phua taws tau ib tav su, ces yawg Nom Yis txawm ev tau ib khib taws. Nom Yis tab tom yuav rov qab los mus tsev. Yog li ntawd yawg Nom Yis no tseem los txog rau nram ib nrab kev nram no, txawm muaj ob tug me nyuam poj ntxoog tawm tom ntug kev los ntag, los hais tias, Yawg Nom Yis, koj yuav khav khav hais tias koj yog ib tug Nom Yis ncej puab ntug ntoo li cav cos, koj pom poj ntxoog mas koj yuav muab caum mos xwb no. Yog li ntawd lub sij hawm no wb tawm los ntawm no lawm ntag, wb yog poj ntxoog ntag. Yog koj yuav mos ces txawm mos ntag, yog koj tsis mos ces wb txawm yuav muab koj mos ntag. Yog wb ntaus tau koj ces wb yuav coj mus rau peb yawg ua ntxuag cawv xwb. Yog li no yawg Nom Yis txawm khav ntxhias ntag lauj. Nom Yis txawm hais tias, Hu, es neb txawm yog ob tug nyuam poj ntxoog ntag los? Au, yog li ntawd mas tos me ntsis kuv tso kuv rab khib rau ntawm no tso, yuav mos los kuj mos ntag. Ob tug nyuag luaj li neb xwb, kuv pom xeeb yog ib tug Nom Yis kav zej kav zos ncej puab ntug ntoo luaj cav cos, kuv yuav mus ntshai a. Nom Yis hais li no tag nrho xwb, Nom Yis txawm muab rab khib thiab khib taws ntawd tso plhuav rau hauv pem teb tiag. Ces ob tug nyuam poj ntxoog no txawm los hais tias, Koj yuav mos ces mos lawm yawg Nom Yis lawm, yog koj tsis mos ces wb yuav muab koj mos ntag. Hu, Nom Yis xav hais tias yus yog ib tug tib neeg txiv neej yawg ncej puab ntug ntoo luaj cav cos, muaj zog tag npaum no ob nyuam poj ntxoog luaj no tsis txaus kuv mos ntag. Nom Yis tig loo muab ob tug nyuam poj ntxoog mos thiab ntaus. Hu, lawv sis ntaus sis mos lauj, ntshe yuav muaj li 30 nas this. Hu, ua cas yawg Nom Yis os, ncej puab ntug ntoo luaj cav cos yawg tswv zej tswv zos mos tsis tau ob tug nyuam poj ntxoog lauj. Nom Yis sab li sab, yuav tuag li lauj. Ob tug nyuam poj ntxoog ntawd mus khaws tau ob rab nyuag qws luaj caj npab los muab yawg Nom Yis ntaus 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 ces yawg Nom Yis sab li sab lauj. Yawg Nom Yis cia li hais tias, Ub, yog tsam no ces yus ncej puab lam ntug ntoo luaj cav cos xwb, yus yog tswv zej tswv zos los ntaus tsis tau ob tug nyuag poj ntxoog li hais lauj. Ces yawg Nom Yis cia li ua ib siab yuav luag tuag rau li lawm lauj, ces Nom Yis tuag ib tsig lawm los yog. Ob tug nyuam poj ntxoog no saib yawg Nom Yim tuag lawm, ces ob tug nyuam poj ntxoog no txawm cia li muab Nom Yim ev. Nkawd muab Nom Yim ev ev, txawm ev hu ev hu ntag. Kuv yawg, koj dua qhov twg lawm os? Los ntawm no wb nrhiav ib tau ib hau zaub rau koj kuv yawg. Ob tug nyuam poj ntxoog no txawm hu rau ub rau no lauj. Nws yawg mus laij deb dhau lawm los yog ua li cas? Lub sij hawm ntawd hu npaum li cas los yawg tsis hnov thiab. Ces ob tug nyuam poj ntxoog no ev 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 yawg mus txog puag nraum kwj ha. Nom Yim los loj thiab ob tug nyuam poj ntxoog sab heev li lawm. Ces lub hav no mas ntsia ntsoov los rau tim yawg Nom Yim lawv zos lawm ntag lauj. Ces ob tug nyuam poj ntxoog txawm muab Nom Yim tso rau ntawm ib qho chaw uas lawv txhib txhib taws. Tej nyuag pam thawj taws nyuag ub nyuag no nplai taws pov pawg lug rau ntawd. Yog li no ob tug nyuam poj ntxoog thiaj muab yawg Nom Yim tso plhuav rau saum qhov niag do do uas lawv phua phua taws ntawd. Ces ob tug tseem zom zaws hu hu lawv yawg, Kuv yawg, koj dua qhov twg lawm? Los wb nrhiav laj ib hau zaub rau koj. Mos mos ntxim qab kawg kuv yawg. Hu mus hu los ncig rau ub rau no, tsis pom lauj. Ces ob tug txawm los zaum, tsis muaj dab tsi, tsis pom yawg los ces muab yawg Thaub Nom Yim po tib pob rau ntawd xwb. Thaub Nom Yim chev tib pob. Ob tug nyuam poj ntxoog mloog, ua cas hnov neeg zej zog tim zos, lawv tuav qhov cos ces hluas nkauj hluas nraug sam cos ntws lauj. Tej qhov cos ces nrov daj dawb lawb daj dawb lawb daj dawb lawb daj dawb lawb no tim zos lawm. Zaum no ob tug nyuag me nyuam poj ntxoog no txawm mus dam tau ob tug nyuag pas zoo li ob nyuag dauj daug los ntag lauj. Ob tug leej tuav ib tug ntag. Zaum ces nyob hauv nyuj nyem xwb, ob tug nyuag me me aiv, plaub hau mas ntev tsis ntev txog pem nram ko taw. Zaum ob tug niag plaub hau npog tau qhov muag tag, nyob nyuj nyem ob sab nyuag me nyuam tes dub nyos xwb, txawm tuav ib leeg ib tug nyuag pas ntag. Ces lawv ua daj dawb lawb daj dawb lawb daj dawb lawb no puag tim zos ces, ob niag me nyuam poj ntxoog txawm los tuav ob tug nyuag dauj daug pas uas lov ntawd los ua paab pab loj paab pab loj paab pab loj paab pab loj. Tus twg los tus ua paab pab loj lauj. Tus pem los tsawv tus pas, coj los nrau hauv av, coj los ua paab pab loj paab pab loj paab pab loj. Tus nrad los tsawv ib tug pas zoo li tus dauj daug, coj los ua paab pab loj paab pab loj rau hauv av thiab. Hov, nkawd ua thiab ua, lawv sam cos thiab sam cos tim zos. Ob tug nyuam poj ntxoog no tsis nco qab li lauj. Hov, tsam no yawg Nom Yim xeev rov qab los lawm ntag lauj. Yawg Nom Yim tsim los ua cas ob tug nyuam poj ntxoog muab yawg Nom Yim coj mus pov rau pem tom ib lub niag tiaj uas qhov niag lawv txhib txhib taws, nplai taws mas pawg lug rau ub rau no. Muaj ib tug niag pam thawj nyob rau ntawm yawg Nom Yim ib sab mas loj tsis loj luaj nkaus ncej puab. Nom Yim mas tig mus saib ob tug nam poj ntxoog hov, ntuj, ob niag mas plaub hau mas ntxhee txias puag nram ko taw. Zaum ob tug niag nyo nyem ho tsis nco qab saib leej twg li. Ib leeg tuav ib tug dauj mas lawv sam cos tim zos mas nkawd mas rau siab ntso mas qhov ncauj mas paab pab loj paab pab loj paab pab loj paab pab loj xwb tsis ntsia li ntag. Nom Yim xav zoj zaum no tau hauj lwm lawm ntag lauj, kuv ob tug nyuam poj ntxoog tsis nti li. Nom Yim ntsia kiag ntawm ib sab, tib rab pam thawj loj tsis loj uas lawv npuj taws nyob rau ntawd thiab ntag, luaj nkaus ncej puab. Nom Yim kuj yog ib tug neeg loj, ncej puab ntug ntoob luaj cav cos, yog tus tswv zej tswv zos thiab. Nom Yim thiaj sawv tsees tho nkaus lawv rab pam thawj mus txog ntua nram ob tug nyuam poj ntxoog uas muab ob tug dauj daug los ua paab pab loj li lawv tuav cos. Tsis quav ntsej ntsia Nom Yim li, yeej tsis nco qab txog nkawd, rau siab ntso nkawd qhov hauj lwm xwb. Nom Yim tsa hlo rab pam thawj loj li loj xav tib teb ib niag ua nws quaj nrov txes xwb, tuav tib pob kua muag txias txev lawm lauj. Tus nrad nyuam qhuav tsa loo taub hau xwb, Nom Yis tsa hlo teb tus ntawd thiab, ua rau tus ntawd ces quaj nrov xem kua muag txias txev thiab. Ob tug ces huaj cheej rau ub rau no tsis tuag. Nom Yis muab nws mos tsuag tsuag xa ob teg ob niag tag nrho. Hnub no Nom Yis tau xa poj ntxoog li Nom Yis hais lawm tiag. Nom Yis muab tso plhuav ces zaum no ob tug nyuam poj ntxoog txawm sawv tsees hais li no rau yawg Nom Yis, ncej qab ntug ntoo luaj cav cos yawg tswv kav zej kav zos ntag lauj. Ob, yawg Nom Yis lauj, koj tau muab wb mos li no lawm ces ntshe wb pais lawm ces wb yuav tsw tsw Hmoob li, ntshe peb yawg yuav muab wb ua ntxuag cawv. Yog koj tsis nco wb los tseg, yog koj nco wb, tag kis koj tuaj lawm pob pem qab tsuas daj ces ntshe tshuav wb nyuag plaub mag plaub mig nyob pem lawm xwb lauj, peb yawg yuav tsis hlub wb lawm. Ho hnub no Nom Yis hnyo doj hnyo daw ev khib rov qab los rov qab los nrhiav rab khib uas ev cov tawm dua. Nom Yis los nrhiav zoj tau ib pliag xwb, tau kiag cov taws lawm ntag. Nom Yis thiaj ev Nom Yis khib taws rov los tsev lawm. Tag kis Nom Yis xav hais tias, ob nyuag me nyuam poj ntxoog no nws hais li no rau kuv es yog tiag los dag ne? Tsis ntshai li na. Hnub ntawd kuv twb muab nws ntaus tshuav tuag lawm xwb, yog kuv muab nws loos ces tuag kiag lawm ntag. Tab sis kuv tseem tseg nws xwb, nws txawm cav hais li ntawd thiab. Kuv tseem mus lawm pem qab tsuas daj seb ho yuav mus pom nws zoo li cas nyob rau pem. Nom Yis yeej tsis tau ntshai ib qho li thiab. Hnub ntawd Nom Yis thiaj hov tau ib rab riam ntse ntse, Nom Yis yuav pais lawm pem qab tsuas daj. Ces Nom Yis poj niam hais tias, koj txiv, hnub no koj yuav hov ib rab riam ntse tag npaum ko, koj yuav mus dab tsi? Nom Yis txawm dag rau Nom Yis poj niam hais tias, koj niam, kuv hov rab riam no yog kuv yuav mus lawm pem pob tsuas daj, kuv yuav mus txiav ob tug kos txuas thiab ib tug kos taus los tawm rau wb ob rab txuas thiab rab taus, peb thiaj tau mus ua teb xwb, thiaj tau rab taus los mus txhib taws. Ub, poj niam xav kuj yog li yawg Nom Yis hais thiab. Ces poj niam txawm cia li cia li lawm tsis hais dab tsi. Hnub ntawd yawg Nom Yis pais rau pem qab tsuas daj. Nom Yis pais txog rau pem, ub, ua cas pom ob nyuag me nyuam poj ntxoog ntawd mas cov nyuag plaub hau mas lo ub lo no pem tej qab tsuas lo nroj tag. Yog li no tej zaum ob niag me nyuam poj ntxoog no tsw ntxhiab neeg lawm. Tus txiv tsov uas lawv yawg ntawd tsis nyiam ntshe thiaj muab nkawd tom noj tas lawm xwb. Ces Nom Yis mus ntsia ntsia tej ntawd tag, plaub hau kuj xob kuj txaus ntshai tsw nyoog txiaj rau ub rau no xwb. Es Nom Yis thiaj nqis rov qab los tsev lawm. Nyob tau ob xyoos tom qab ntxiv, Nom Yis khav thiab khav rov haib mus li qub ntag. Poj ntxoog muaj coob muaj ntau tsis yog tag rau ob tug no xwb. Yog li ntawd, Nom Yis khav khav hais tias cov nyuag poj ntxoog no xwb Nom Yis yeej tsis ntshai. Es Nom Yis twb ntaus yeej ob tug kiag lawm, yog tseem tawm los ntxiv thiab mas twb tsis txaus Nom Yis ntaus. Ua cas neeg zej zog yuav ntshai poj ntxoog ua luaj, ntshai tsov ua luaj? Yog Nom Yis mas pom tsov los Nom Yis tsis ntshai, ho pom poj ntxoog los Nom Yis tsis ntshai. Nom Yis niaj hnub tham, niaj hnub hais li ntawd. Yog Nom Yis no yog ib tug neeg loj, neeg siab, muaj zog. Ces tib neeg yeej xav hais tias, ub, txog txij yog Nom Yis tham li no ntshe Nom Yis yeej muaj zog, Nom Yis yeej loj yeej siab, ntshe yeej yuav ntaus tau li hais tiag lauj. Muaj ib hnub Nom Yis pais nram teb, yog Nom Yis mus txog nram kev, tawm plaws ob tug poj ntxoog los thiab. Ob tug no tsis loj, ob tug no tsis yog ob tug me li ob tug qub lawm. Ob tug no yog ob tug loj ntag, siab loj siab ntshua ib yam nkaus peb tib neeg, ntsej muag liab plwb plaim nyob rau nram kev, khav ntxhia rau Nom Yis ntag. Yawg Nom Yis, koj niam khav hais tias peb cov nyuag poj ntxoog no tsis txaus koj ntaus thiab tsis txaus koj mos no, hnub no wb los nyob ntawm kev no rau koj mos ntag, wb los nyob rau koj ntaus ntag. Yog koj ntaus tau ces wb raug ua koj zaub, ho koj ntaus tsis tau wb, wb ntaus tau koj ces wb coj koj mus rau peb yawg ua ntxuag cawv xwb. Yog li no, yawg Nom Yis xav hais tias, Hu, ua cas yus lam dag thiab lam khav theeb xwb, zaum no khav theeb tsis zoo li siab xav lauj. Ob tug no loj li loj siab li siab hos, hnav khaub ncaws Hmoob mas sia siv liab ploog ploog xwb. Nom Yis xav zoj, Hu, yuav ua cas thiaj yuav ntaus yeej? Tab sis yus pom xeeb yog ib lub zog txiv neej, ob niag poj ntxoog no yog zog poj niam xwb tsis ntshai ntag, ntaus kuj ntaus. Nom Yis thiaj li thov nkaus Nom Yis rab txuas liag ntawm kawm los muab ob tug ntaus. Ob tug yees rau ub rau no, Nom Yis ntaus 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 Nom Yis sab tag, Nom Yis ntaus tsis tau. Yog li no ob tug thiaj muab Nom Yis ntaus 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 Nom Yis los av tag. Tiam sis kuj yog hmoov muaj thiab hmoov zoo kawg. Ua cas Nom Yis twb yuav tuag, cas Nom Yis ho mus zuag tau ib co niag nplooj qhuas. Thaum Nom Yis yuag tau ib co nplooj qhuas ces Nom Yis twb tsis nco qab pes tsawg lawm, Nom Yis cia li muab txhais niag tes zuag nplooj qhuas coj los ntaus ob niag poj ntxoog. Hu, ua cas ntaus twg raug twg ntag, tej tej ob tug poj ntxoog ntsub nrov es xwb. Hu, yog li no, ua li cas yawg Nom Yis ho yuav ntaus tau zoo ua luaj no? Yawg Nom Yis mas nco zoj hais tias, Ub, thaum kuv txhais tes tsis muaj nplooj kuv ntaus twb tsis raug sab, cas ze no tuav lawm ib co nplooj es ho ntaus raug zoo ua luaj, seem rov muab cov nplooj no pov tseg seb. Yawg Nom Yis thiaj tau muab cov nplooj nyob ntawm txhais tes rua hlo rov qab poob tag nrho. Nom Yis ntaus yeej tsis raug li lawm. Nom Yis rov qab mus vuag los tau ib qho nplooj qhuav nyob hauv av rov qab los ntaus, ntaus raug zoo thiab ncaj zoo tshaj plaws li. Nom Yis thiaj paub kiag hais tias cov nyuag poj ntxoog no tsuj av ib yam li yus ntag, yog yus khaws tau nplooj qhuav thiab av ntaus ces raug xwb. Yog li ntawd, yawg Nom Yis ncej qab ntug ntoo ncej puab luaj cav cos yog ib tug txoov zej txoov kav zos. Txij hnub ntawd los yawg Nom Yis thiaj li ntaus yeej kiag ob tug poj ntxoog lawm. Tuag kiag lawm ntag ob tug no, ces Nom Yis thiaj rov los tsev. Txij ntawd los Nom Yis tseem khav tshaj qhov qub ntxiv lawm thiab, vim yog Nom Yis paub hais tias yog yus zuag tau nplooj qhuav thiab av ntaus, ces tej nyuag dab tso ntxoog no yeej ntaus tsis tau yus thiab lawv yeej tsis yeej yus li. Yus zog loj dua lawm, yog thaum yus muab cov nplooj thiab cov av no los ntaus los tuav tau lawm, lawv yuav yees tsis tau, ces yus yuav ntaus raug. Nom Yis haj yam zoo siab. Ces Nom Yis khav khav thiab tham tham, ua cas muaj ib hnub Nom Yis los txog tim dawm, teb tug txiv tsov loj tsis loj, qhov muag luaj nkaus, qhov muag mas phle muag laws nyob tid, caj ntswg mas nkhaus cees xwb ntag, hleb kaus nyas kaus hniav dawb paug. Ob, Nom Yis ntshai lauj. Nom Yis xav hais tias yus tsuas ntaus tau tej poj ntxoog xwb, ua cas yus yuav dag hais tias yus ntaus tau dab tau tsov, zaum no tsov los lawm tiag yuav ua li cas lauj? Nom Yis thiaj li ua tsis tau li cas. Lub sij hawm ntawd tej dab tsov yeej txawj hais lus ib yam nkaus thiab. Tus tsov qhov muag luaj nkaus pob ntseg luaj ntxuam thiaj hais rau yawg Nom Yis hais tias, Nom Yis, koj niam khav khav hais tias tej nyuag dab nyuag tsov koj yeej tsis ntshai. Yog li ntawd hnub no kuv los txog rau ntawm no lawm, wb yuav sib ntsuas zog. Yog koj yeej ces kuv cia koj mus tsev, ho yog koj swb ces kuv muab koj coj mus ua ntxuag cawv kiag xwb. Yog li no tus tsov thiab Nom Yis nkawd thiaj tau sib ntsuas zog, sib ntaus sib tsuab ib ntsis. Nom Yis yeej loj kawg kiag tab sis tsov luag nrawm li nrawm, tes taw kuj muaj rau tes rau taw khawb, khawb khawb Nom Yis ris tsho ntuag tag. Nom Yis ntaus tsis tau, txog thaum kawg tus tsov no thiaj tau muab yawg Nom Yis no ntaus laib, thiaj muab Nom Yis mos tau tuaj hauv av lawm. Ces tus tsov no thiaj tau muab yawg Nom Yis coj mus ua ntxuag cawv thiab noj tag lawm. Kuv zaj dab neeg no tsis zoo khav theeb los ntawm peb tib neeg, vim yog cov neeg khav theeb nws yuav zoo raws li zaj dab neeg no xwb, dhau ib qho los nws yuav tsis dhau ib qho. Yog li ntawd kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tug, kuv zaj dab neeg Nom Yis muaj zog ncej puab ntug ntoob luaj cav cos, kuv muab tham los xaus tseg li no xwb, zaj dab neeg no tag li no lawm. Lwm lub sij hawm zoo caij zoo nyoog, kuv yuav muab txoj tshiab rov qab coj los piav rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sib coj qab mloog tau lawm yav tom ntej dua ib yam li txoj no thiab. Zoo caij zoo nyoog zoo lub sij hawm tshiab, kuv mam rov los tham dua ib txoj tshiab rau peb cov niam cov txiv sawv daws mloog tsim kev lom zem rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg mloog txoj kev lom zem raws li txoj no ntxiv. Sawv daws nyob zoo.